Ang ego Anganwadi kendro khejuri songma bo sekjago. Ani bwsai bo yethe kosok. Ani nogo mairung kwrwi, makhum kwrwi, ang bai khe tongnai, ang thwina simi se baki, ano kisa khairokjak bai di, ano tangwi hai khalai. O khejuri songmani Anganwadi kendro, abo se tangwi ano sek, abo tangwi ano sek. Ano jeske phano rwjak di, khairokjak di lukurok, ani bwsaini obostha naisidi, ani nok nukhungo, ani bwsa bo masa tongo, ang bahai khe chanai. Ang thwina simi se baki tong sio, ang thwina simi se baki tong sio, sir. Khairok. Nogo chajaknai kwrwi kha hai da? Kwrwi, a 6-7 din tongo, hati somoso kwrwi. Ang phan kwrwi kha? Kwrwi, ang ration mairum se nai chai tongjago. Mairum te tongkho? Obostha kalainai ang ekdum kosto. Nong nogo mairum de tongkho, mairum? Mairum bo kwrwi, sir. Thok moso somoso kwrwi kha? Somoso bo kwrwi, ang joito saya naisik nailai ani bwsaino. Nini bwsai o yakhuk khe tangwi sok? Bo deharu sugar bo manjak. Sugar manjak mansi na? O bwswk baluk kha? Ang GB ni phaimani 2 mas, 2 mas tong phaikha GB o ang. O nini omo sokmani khe bwswk baluk kha? Eko 2 mas wngkha ta ang GB ni phaio. 2 mas kai tongo nogo. Sugar ni theka nungkha. Ang nogo hago rang rok kwrwi, puisa rok kwrwi, ang tam khe naimane ba tabuk. Ang nogo hati somoso kwrwi, ang tobo Anganwadi school o ang khejuri songwi tongjao. Abo se tabuk bui ano segwi tongphaio. Aro khe bwswk man? Aro khe matro 2000 se, habo 2000 se manwi tongjao, 2000. O 2000 bai nwng nukhung choli tongo? Hati somoso chadorop ta hain chwlai ko tabuk naimaya ani bwsaino. Abo se tei se ano hai khalai hwnkhe ani tamo sinai hwno ang. Nini bwsa khe khorok bwswk? Masa suchunu bwrwi. Tor kha? Sikla soka 14 bosor. Hwnkhe nong oro nwng simi ni income khainwi tong? Ang no khalai cha tong, ang tabuk khalai se maya tabuk kono hari bwsai bo hai. Ang boroni rang rok mani nainai hwno. Hwnkhe nong oro sapta kaisa romwi nai kunu thok somoso kwrwi khe hwnkhe tam chai tonglai kisa? Iko hai kheno rugui sugui chai tongkha ta, rutuk. Tamno rugui cha? Rutuk kutuk wngkho elangcha rok. Bo jate boni nogo chai manai jat elangcha rok, samsa rok, abtwi rok rutuk chari tongjao. Hwnkhe mairum khe boro mankhe jana rok? Ba jiti song rogo basi sok se ano rwphaijak jao. Ang tamo khe chanai, ang tamo khe chanai. Iko hati somoso kwrwi 6-7 din. Iko rutuk kutuk charwjao. Ang iko ani jiti song nok ganani basi song se ano rwphaijao. Obo khe sabo segwi nakha sa? Abo khe buini parani borok. Nwng tangma songliya? Tabo ang saimaya kho, tabo ani tini se phaio, mo hakhe join rwna hinwi nai. Hwnkhe o tabuk nwng 2000 khe man tongma tei manglak khna? Maya, ang to buru manwi sela bo phaikha hwnkhe. Koi din kai tongkha? Tini, tini join rwna phaio. Hwnkhe na 2000 man tongma se manliya khai thang. Maya tabuk, ang tam khainai, ang tam khe chanai. Nongno tei nong ro tei sabo income khainai? Khainai kwrwi, ang sara, ang sara tei khainai kwrwi. O 2000 bai de norok nukhung choli tong? Abo singkhe ang tam tam khainai, ani upai tam nai. Kisisa kwha chamani thaka se mo hai wngwi thang sio kotorma wngwi nai. Ang tabuk naibo maya nahari bono. Abo pura mwnamwi tongkha. Tabuk rang kwrwi naimaya, aro ni busu tongman sinai. Lukurok, ano kisa chubajadi, ani bumung khe Pabitra Debbarma, ani bwsai bo mai masa jaya, ang bo masa jaya, ani bwsa bo masa jaya, ano kisa kharokjadi, ani Google Pay bo kisa rwjadi. O kisa misa eko nok ganani ani basi songrok rohorkha. Aswk bai no chongjak ta. Nong tei kunu rubber bagan rok kwrwi? Kwrwi, borok bo sob somoi rimaya ble. Nong o para hwnkhe tam kwlai? Chelikhola, Kamikolok. Nini bwsani bumung khe? Monilal Debbarma. Nini o kwsa khe yok tamung? Yogo. Sao? Sao. Nwng khe tangwi aswk ram thangkha, agi bo da kerem na tabuk masa wngwi de rem? Tabuk sori hamya wngwi ramkha ta, mairok chajakya wngwi. Koi mas kai tongkha nwng ma naijakya abo yakung kosok? 2 mas. Kisa phano ma thangya? Ma thangya. Bithi kolsa phano ma bokjakya? Bo bokjakya. Hwnkhe omo khe sabo rabwi rikha sa nono ri? Ma ang no rabwi nao thaisingo. Nini omo bo sogwi se tam mar wng tongkha se bisingo, tam wng tongkha bo? Pura se sokbai khe bwle samba? Omo bithi bo ri maya wngwi sokha. Tei bithi masaya. Hwnkhe nwng rang jephuru nini sok kwrwi sak jora twi nwng haikhe no ma kwlai tong sinai tei na? Haikhe no ma tongnai tei. Bong rang kwrwi thwibainai kha takhukrok bukhukrok, nong je mansa kisa chuba baidi bongno, chwng je mamani khoksa khoknwi wngthwng, chwngbo kisa chuba lainai. Jotono bongno khairok bai sidi, borok eko mai machaya hakhe mangsi tongjajao, buino phaisa chao, phaisa chaya hakhe mang takhukrok bukhukrok norok kisa khairokjak baidi bongno, bongni kisa nok nukhung naisik baidi takhukrok. Nwng khe bini tam kwlai? Ang khe bini bupara abo ta, mane buaijwk no kwlai kha ta. Nong para o ang khe omo hai khe chuba lai khe bono waisa phano mai, mairum, thok, moso, somoso khe kisa phano chalai di hinwi. Chuba o, chuba ma to. Waisa phano da phai khe dol khe? Phai khe waisa wuisu phaio. Hakhe dol khe phaijakya. Mane tabuk ang naina muchung khe ang haino kisa misa chuba phai khe chuba bahai ta. Dol khe to phaijakya. Tini khe bono sab mai, ma wngkha mairum rw phai kha? Tini khe ko bini bachwi song bong nok gana naharwi chakha hinwi sao ta. Khe khajang takhuk bukhuk norok khwnai mankha na, obo ekdom norok soi gothana norok phainai phidi o jaga o. Kebo chugui tongkha hwnkhe bongno mairum, mai thok moso, som moso bai khe kisa rwphaijadi. Goro phainai phidi, hwnkhe chwng jata hachalo tongnai rok, borokno hwnkhe chwng account twi kisa chubalai hwnkhe tini bike swnglai sinai jotono hambai.